Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 leh 9. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ngaˬ yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, pa vaiˉ lo maˇ k'oˆ, pa liˇ lo maˇ k'oˆ, chehˇ leh uiˍ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ teˇ co-e yaꞈ nyi hk'e le aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ yehˇ ve maˇ tawˆ sheˍ. Chi pa taw miˬ k'oˍ duˇ-a leh miˬ k'oˍ hk'oˆ chaw meuˇ kuiˬ yehˬ te-a leh awˬ k'oˍ pawˬ-a ve htaꞈ cuˇ leh aˉ k'aꞈ yehˬ g'a yehˇ ve. Yehˬ ve awˬ jaˇ awˬ miˬ k'oˍ maˇ hoˆ tsuhˇ g'aˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, aˉ k'aꞈ yehˬ miˉ maˇ hoˆ daꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, awˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo g'aˆ yehˉ teˇ hpaˍ, hpuiˇ yehˉ teˇ hpaˍ maˇ maw teˇ pawˆ ce loꞈ-e ve yoˬ. Miˬ k'oˍ naˉ ve pa taw teˇ hoˉ hpaˆ gaˬ k'o, yawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ponˬ tawˆ la kaꞈ, ponˬ tawˆ la maˇ gaˬ, hpeˆ dawˇ kaꞈ hpeˆ dawˇ maˇ gaˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˆ yehˉ teˇ hpaˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw maˇ suh tcuh gaˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ g'a htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'aˆ ehˉ yuˬ law k'o, aˉ taˍ du zuhˬ ve awˬ meuˇ lo kawˍ pyaˇ hk'e le, htawˇ g'euˆ htu ve te leh g'awˆ shawehˇ-a leh, awˬ keu piˇ-a leh, oˇ awˬ hk'aw caꞈ keu piˇ-a leh, g'a naˬ yuˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ la leh, peˇ leˇ te taˍ ve awˬ hk'oˆ lo yawˇ gaˬ la k'o, ngaˬ hui hk'e te g'awˬ tawˆ piˇ-a k'o, g'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve hk'a shuˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ ce loꞈ-e ve k'o, aˉ taˍ te leh aˉ hkeh hpehˇ ce leh k'awꞈ pehˍ shuiˉ g'awˬ-a leh, g'a g'awˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi hk'e le te leh miˬ k'oˍ hk'aw lo g'awˬ tawˆ piˇ ve, yuˬ tawˆ piˇ ve maˇ cawˬ k'o, g'aˆ teˇ hpaˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ aˉ k'aꞈ yehˬ hk'aw lo ceh caˇ tuˬ meuꞈ suh leh g'a suh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve loˍ la ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ-e tuˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh paw la tcuh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw kuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ce liˇ ce hk'aˇ, ce liˇ ka liˇ daꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ-a k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ kehˉ lehˍ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ-a k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, mawꞈ k'aw meuˇ lo ceh ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, peu-eˬ tuˬ ve laˇ, g'a tuˬ ve laˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ kaꞈ hpehꞈ ve laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ chi taw taw maˇ pawˇ jaˇ-oˬ. Chi ve awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te hpehꞈ ve te g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, mawꞈ k'aw ceh yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ ce liˇ ka liˇ maˇ cawˬ cawˬ te daꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ k'o, oˇ chi ve awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ neˬ tehꞈ shu k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve nyiˇ maˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi, hpfuhˆ k'awꞈ la ve naˉ, mvuhˇ suhˍ k'ai chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ mehˆ hpfuhˆ kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ baˬ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai ve, K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui hpfuhˆ tawˆ la ve naˉ, awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo hpfuhˆ tawˆ la ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve k'oˆ hk'e le ve, hk'a biˇ cawˬ htaˇ dawˇ nawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 27 ka nehˉ 3 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ leh meuˇ chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ sheˍ leh, g'a ve hpu htaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh bon yehˬ hk'aw lo baˬ keu taˉ leh yawˇ hk'aw yawˇ suh tuˬ ca te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la. Yawˇ miˇ yawˇ k'awꞈ hkanˍ suh ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh, maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, dawˇ hpfuhˆ ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te leh, cawˇ ve awˬ hpawˇ lo teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ awˬ pon nyi ma luˬ ve, haˍ g'awˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, hawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka nehˉ 28 teꞈ 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo k'ai kanˉ ca te k'oˆ piˇ ve, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ k'ai k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai ve, yaˇ paˍ, a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw k'ai leh kanˉ ca te k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ chi maˇ te maˇ k'ai k'oˆ leh g'awˬ hk'aˇ aˉ ve kaꞈ, k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, a maˇ daꞈ law tehꞈ dawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo k'ai leh kanˉ ca te ve yoˬ. K'ai ve yoˬ k'oˆ a ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ chi maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la law. Liꞈ guiˇ ceh, liꞈ guiˇ ve awˬ hk'aw mvuhˇ hpeuꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ pa pawˆ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, awˬ pa ve a loˍ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chaw a shu le. I ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ, awˬ te a k'oˆ paˍ na yuˬ paˍ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Ngaˬ k'oˆ ve maˇ cawˇ law, ngaˬ g'awˬ hk'aˇ ve maˇ cawˇ law tehꞈ shiˍ leh awˬ pa ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te leh, a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo k'ai ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ve htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ naˍ leh, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ meh htuˉ pui hpa htaꞈ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ cawˇ kuiˬ hpawˇ lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ yeuˉ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. A, ngaˬ yaꞈ awˬ lawn tehꞈ shiˍ leh hawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Cawˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve tuˬ chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaˇ peuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve, shu yonˍ ve hk'e le te yonˍ ve, chaw yaˇ yonˍ ve hk'e te yonˍ ve, htaiˇ chaw k'o ธรรมดา k'oˆ tuˬ le, ธรรมดา yonˍ ve, maˇ chaw k'o yoˇ yoˇ le yonˍ ve, nyi ma hk'aw le, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ shu hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw hk'e te yonˍ ve, tawˇ pa haˉ k'o k'o, nawˬ ti ve hk'e le nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ve, shu hk'e oˇ yoˬ laˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ceh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hk'oˆ lo meuˇ ceh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ ceuˬ yonˍ ve chi ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ te leh shiˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na g'a ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ htawˇ k'o chiˆ la k'oˆ ve pa taw aˬ miˍ maˇ htawˇ. Kaˇ g'uˇ suhˍ g'uiˇ k'ai k'o kaˇ hteꞈ k'o suh la tehꞈ shiˍ pa taw maˇ k'ai ve, chi hk'e te shiˍ ve, chi hk'e te yonˍ ve awˬ chaw uˉ nawˬ nehˆ shiˍ leh yonˍ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ cawˬ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, chi hk'e le yonˍ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ ve aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve, te g'a ve maˇ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o lehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lo Hui shaˍ hpaw lonˉ ca te-o, ngaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaw ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ ca sha. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ iˉ kaˆ htoꞈ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve pa taw yonˍ ve, chi hk'e te te yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a teh taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo laˬ k'oˆ ve pa taw, teh baˬ leh tawˆ la ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ shaˍ, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ na hk'e te yonˍ ve, Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ve juˇ hpfuh taˍ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'oˆ che peu piˇ-a. Juˇ hpfuh taˍ che peu leh tsuhˇ nyi hkuiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e te maˇ yonˍ yoˬ nawˬ nehˆ hk'aw. G'uiˬsha chi hk'e te k'o, ngaˬ chi hk'e te k'o hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haˉ hpaˇ dawˇ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ k'oˆ k'o, dawˆ piˇ k'o leh tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇshuˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ la ve lonˉ 13 peˍ lehˬ, nyiˇ loˍ hpaˆ shehˆ loˍ hk'e htu htu k'awˍ ve a, teˇ nyi teˇ caw caw leh hk'aˬ hk'e te ca paˆ g'a caw ve ceh ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ te ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ paˆ e ve k'oˆ gaˇ ve a. G'uiˬsha htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˇ shiˍ kaꞈ maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve htaꞈ yonˍ ve k'oˆ chaw, oˇ chaw yaˇ awˬ suh ve leh hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ le maˇ hpehꞈ g'a. Chi ve oˉ nawˬ nehˆ te shiˍ leh yonˍ ve, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ k'o maˇ yonˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ k'o, yonˍ ve chaw awˬ pon k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon chi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ biˇ la ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a dawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ a loˍ htaꞈ maˇ te leh a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ biˇ ve pa taw, yonˍ maˇ biˇ ve cawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha gu laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e le, hk'a dehꞈ gu taˍ leh te ve hk'a shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a juˇ g'a yehˇ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ toˇ kuiˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo g'a chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ nu mvuhˇmiˬ hk'aw kanˉ g'a ca te caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a miˇ yaˇ geh yehˬ awˬ pa awˬ e yehˬ hk'aw mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, haiˬ ve chaw htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ chehˇ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ lawˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh, daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ ve a co ha a shaꞈ teˇ maˬ, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve htaꞈ shiˍ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la puiˉ tuˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve hpu shi htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ pa taw, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve nyi ma hk'oˆ k'aw jaw teh leh uˉ peunˍ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve hk'awꞈ na yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e loˍ ve, awˬ puˍ awˬ pi loˍ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le teꞈ la nawˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.